Belai no wana mi sinjang kha khoroksa borok kaijagui tong borok ba kanya no direct bohogo silai suri kogui rwkha. Tabuk o bwrui twra thwui no ba twra thang no abo kebo sawui manya kho. Chwng jachai khai naimani chwng mo haino khwnaka o bwrui je bini hamjakmani borok no bo yakarui tei kubui ni chwla bai bo kaijakmani bagui ah chwla le bono kubui bwkha bai hamjagui tongo hinui tini bono dukari gana o hinui bono direct borok kaijagui tongfru ba kaijagui paiui hilirui tongfru direct bohogo suri silai kogui rwkha. Obono tabuk uanang uni chingchajak urumoro nanglaijak tabuk belai kheno uanang uni chingchajak borok kaijagui tongmani jorao je mo hai ka achomsa kanya no se silai kogui ree mano hingkhe bo belai no uanang uni chingchajak wngkha. Hingkhe tabuk tamo sanani je o bwrui ah chwla no dukari changnai thango hingkhe ba oh chwla bobo kaijakya ba bobo ma kaijakya buino bo kwrwliya hinui hwnma haino kotai je silai suri direct kogui rwkha. Hingkhe khapangni dakoroi bukuchung no tamo hinui sana muchung sadi comment khaiui je chwng o video ba o jaga ni thai hingkhe chwng sai mangkha obo kaisa bihari ni o video no chwng sai mankha.